Чеченские хафизы собрались для проведения масштабного зикра. Религиозный обряд прошёл в медресе Даруль-Куран аль-Карим в городе Аргуне. Они восхваляли Всевышнего и читали салаваты пророку Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха. После коллективного намаза советник главы Чеченской Республики, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата-Хаджи Кадырова Адам Шахидов рассказал о важности зикра. Оцу шариӀата, тӀарикъата дас а мурид кхиочу заман чохь цо сатуьйсуш дерг хӀун ду? Цуьнан эхарт декъала хилар, ялсаманца и декъала хилар. Цундела Далла гергахь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гергахь уггар деза дерг, уггар сийлахь дерг а цара шайн муридашна хьоьхуш хилла, иштта тахана вай гулделла хилла долуш долчу къадари тӀарикъат чохь болу Илсхан-Юртара Хьаьжина, къаддасаллаху сирраху, тӀехь бозуш болчарна карладаккхар дуьхьа хьахдо-кх вай иза, и сийлахь долуш долу, и деза долуш долу дош а лахарчу барамехь дийнахь 500 олу вай. ТӀарикъат Ӏелам-наха Дела дукха хьехош ву аьлла, оцу стага лахарчу барамехь, масала, Дела дукха хьехош ву аьлла цуьнан цӀе хилийта, лахарчу барамехь 300 дийнахь ла илаха иллаллах олуш хила веза иза аьлла.